Amabanga yansinyire Nkeke goseganetie Chintacho choke koruta Tetageti ncheye kune Kumbe igekamire Gento nkerie kebenseye Kunorisiara fokamirwe Gento nkerie kebenseye Bogorisiara okamera Muntu musacha ngokamerwa Tiga nkogunkamera Mireronde tagunkamera Muyo gunkamera Muntu musacha ngokamerwa Tiga nkogunkamera Mireronde tagunkamera Yes, aya omwancho omotere kama kawaida tochakire raundi ya kabere ne raundi yesege y'omosege gachia butogire chitageka emerongo etato na inye echinsa ni sana esitochia bono mogaso chinsa chia Africa ya mochaga iga ekero first of all ntagete komwarigani omosani ono omotang'ani bwa erituko omanyegete buna Zawadi Heaven erinde torake story na brave antebe naki industry yabere gekomomonyokia naende naki amang'ana agendete komomenyokera gaiga ase industry kama kawaida gaiga na omosawo omoting'u monyoke ensemo eri ne ya Facebook live etusange gwetera Kisii FM 94.1 no tobegete post enting'u zaidi gari togambe gekemo gekemo gaiga ki oratware riswari ase omosani toba nobwoba koribwatoka nari kera egento gekoba buya in the meantime onye DJ Calvo Big Score ready Entagete ombwatokere gotera kwa Zawadi Heaven iga iga ache arabwatoka chingera ang'e ibere na twake story in full burdan antebi naki aroche industry eye iga yabeire gekomomonyokia DJ are you ready? Eh, nigo akoroka DJ Calvo Big Score one and twos. Yes. Nisamehe Zawadi, nisamehe Guest Boys, nisamehe Nisamehe Nisamehe, naomba unisamehe, nisamehe, naomba unisamehe baba, nisamehe, naomba unisamehe, nisamehe, naomba unisamehe baba. Ninafaa kufika kwako nimekosa, nimekuja mbele yako nikijua sijatosha, naomba unisamehe yangu yote makosa. Mola wangu nimekosa, Najua mengi mabaya nimetenda, raha mali ya dunia nikapenda, saa yangu yote nakubali kuyatenga, kwa sasa ninaomba Baba ung'avire sasa. Naomba unisamehe, nisamehe, naomba unisamehe baba, nisamehe, naomba unisamehe, nisamehe, naomba unisamehe baba. Nikikumbuka mimi nashtuka, nakaa uniamini, si lazima. Demosa amenitoa solo na sasa siko solo, nilikuwa tu gizani, niko kwenye mwanga mikononi mwake Baba. Tabia zile mbaya chafu nazitupa kwake Baba, najitupa ra Naomba unisamehe baba, nisamehe, naomba unisamehe, nisamehe, naomba unisamehe baba. Na tubu zangu zote dhambi Baba, nitakase niwe chema Baba, magoti mbele zako, macho nimeangaza kwako. Sikia, nilikuwa on the wrong pathway, sagoda kakama iwe nikamkubali maishani kaza kayo, bila ye moyoni aye toyo. Haya haya komo komo, wewe unaruka ruka, ngoja nimekutana na wengi nikapenda, ila wakanitenga, wasaliti hao kwangu umekuwa true. Sasa na kama out tu, najua gizani utaniwashia taa, kunitenga Baba uwezi hata kila day church nitokea, unifunze dunia nitokee, case boy ntobe buna real toke. Nisamehe, naomba unisamehe, nisamehe, naomba unisamehe baba, nisamehe, naomba Come from a cheap music. Zawadi. Oh na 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 na. Now they come from a cheap music. Zawadi. Freedom, freedom, freedom is coming from heaven. Freedom, freedom, freedom is coming from heaven. Jamini mwenzangu, mine imani, minataka amani, ukigusa tumia nani? Ah, hey, ai, niliteseka jamani, nipate kipato kinywe niguze moyoni. Hey, eh, ai, nataka nikamuombe Mola. kisha nipambane, akanifunza jinsi ninachora, nikafunze na mimi, nataka nikamuombe Mola, kisha nipambane, akanifunza jinsi ninachora, nikafunze. Alright, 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 alright. Asante sana by the way, omwancho omurigereria Kiss FM TV 94.1. Kama kawaida inche bakono kumusomo tingugaiga nero with the crown no tono musomo tingu manyikete buna nere Zawadi Heaven. Zawadi Yeah, yeah, Heaven. Nakio goteba. Yano mwa. Naona luku safi okorango muziki oyongere kolenta endagera. Ah, muziki mugambi kole na Nyasaye na kole na imani. Ehe. Bionzi kunyarikana vile. Alright. Ni neema tu. Ehe. Ila ijakuja true, lakini unajua ukiweka bidii kila kitu lazima vitu za kuwa successive. Yeah. Yeah man. Ndio hivyo Alright. sasa. Okay, gone bidii ebinge kerege successful. Kila kitu unajua ukiweka kirokobeke bidii lazima naye Mungu si mjoyo. Mungu Ehe. naye anapeana, yani anatoa. Alright. Anakupa Zawadi msaada. Heaven. Yeah. Asa bwango zaidi by the way karibu sana imeyeseka yomusai. I Asante. think this is the first time also imeyenka yomusi. Kabisa kabisa. Full burudani, full Yaani mzuka. kabisa. Ah, yani najisikia Ehe. niwete vya sana. Asa omuntu takomwete zawadi toko cha credit card kabisa inkangai. Nka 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 home ni Oh. wapi? Nkani asitokoroka sunekalia Ehe. kenyero kia bonyando Suneka kenyoro kia boyando. ejirani ya gosto gabuga Alright. Ikono omukuru kenyoro kiri kia boyando gali suneka. alisuneka Asa omuntu takomaite buna zawadi. Yes. Ndiye takiriria komaite lingao. Ah, ese kenyoro amaite chief. Ehe. Zawadi bado mbali manyete. Ehe. Ono koranga ekewe kikialigeti gosira kidogo yoko we chief lakini ende Eba komaite buna chief. Eh, lakini- Lakini zawadi mbali maite eh nomule katikati yabo okokora muziki onde bwensiki choro muziki. Ase bono yatingo nyara kong'ina mafans. Ehe. And teri biya. Ehe. Mosiki oro no biasara. Yes. Kiro omonto namaete ju. Ehe. Kiro ne studio ali toikwenda bosi. Eh. Gwikwebanga ebizenti kidogo iga noyo oshulikire gose nakoigwerende. Ehe. Gotetiga rende kere biashara. Ehe. Oratena no muzimamo. Yes. Muzimamo ono ore gospel. Ehe. Bongo gospel. Yes. Yondo ng'a tindakwa moyo. Bongo gospel. Igoni Bongo gospel. Gospel. Alright. Ekero tukuringa industry ya gospel sai gusi kero kinde eh, tari basani bange barase sekte ye gospel. Yes. Ubuna zawadi. Kiki yakongusete zaidi ugataba ngati gokora musiko yigawe gospel. Okay. Ngoikerero maitho kwanyora egento gia commentary. Ehe. Ne mente iga nanyorete ng'a Yes. obogima tore Eh. Na nenyorete ng'a ementa yane ere ase enjiri. Ementa yo kanyorera sinjiri. Enjiri. Bono nganyore omosigo mono ore ase enjiri ogatere ntiga Yes. ng'emente nzuke no enjiri eye ndore ng'aki. Ehe. Ikabidi waswira sinjiri. Ngaswira Challenges yogwetera muno musani we gospel nande nocho no musaule iga temptation ichocho chaba chinyingi zaidi. Obo kongo boli bono gwetera muno musani Chale- kero kende we gospel. Challenge ero ne nyinge. Eh. Arabere nkwano chisho. Ehe. Obo okay. Tindatang'a eshow eyo okwenda ase seculars. Yes. Okonyora ore omokutano gospel. Ehe. Lakini kwanyora okobekwa kando kidogo. Asiki. One goikera timanye ng'a gose ne erieta riane taraikera ase abande baikire. I don't know. Ekero kuringana erieta riago riterekera ase abande baikire. Mikakati ki ekwabekire kwani keng'a erieta riago nario ringosuka ringosuka rire osoasa abasani abande bare. Oh, bono marketing Yeah. inakuwa muhimu. Ehe. Enchera yabo mune Ehe. oroje kwanyarete gokong'a ribaga riogoika. Yes. Na Nyasaye agagokuna. Ehe. Igo ne nere enchera eyemo Ehe. yokomarket omoziki one. Alright. Yes. Ebiro bino bigo mwancho mutigere tugende tugwake story gaiga na Zawadi Heaven ntagete tumyoka madukani kidogo ekero turi madukani gali enseme ya Facebook live ntagete DJ Calvo Bix kento ntagete okore mbwa tukere gotera kumuwa Zawadi erinde entertain abantu gaiga naria mang'ana abaya tugenderete ekero tugende tugamba ni story gaiga DJ Calvo Bix ekero ore ready by the way nande nokobanyori ng'a ensemo eri ya voting nabo kogenderera gutwokera chikura gari buna Kiss FM erinde utunominate naria mang'ana konyara kuba bugia tukugenda gari nyorobi twirane neza wari DJ Calvo if you are ready Yeah. zuka lino mungono yako ligasi yae Inna the come from Tigo music. Pull up, yeah, yeah. Zawadi. Yeah, that promise me kono na tindi kogesa ngoranda lingoro na yati bari kwewana kali na sugusu nyina kere kona ah. Chiduka na ichoira manedi marwere mwetu nyasaye konya eh. Tari bonsi barakora ekario batake igoro. Ooh, Motoli bameganda naye huku na kule. Hey. Baba nifanye kama chombo, maisha yangu sije kuwa kombo, katuma mwanache kutukomboa, katutunze wanakondo. Baba nifanye kama chombo, maisha yangu sije kuwa kombo, katuma mwanache kutukomboa, katutunze wanakondo. Nkike wana yokolia, kara mwana njokolia, keke wana yokolia, kara mwana njokolia. Tata nelingana na lyokolia chingero zekanisa chena chonkobugia enjiri neronche mononkoraria neronkoraria tata nelingana na lyokolia chingero chekanisa chena chonkobugia enjiri neronche mononkoraria neronkoraria ntagete maranderie omonguru tata torwanerere kolege koneiche ting'isainie korokwoyogo mwanyabanto torabamereria ulengakianu tokanga koiwa haya yororo molaite utanipata kwenye chachi nikipraise nikitukuza nikikushukuru mwenyezi naomba nikafike yerusalemu kukupigania uinule madhabahuni Baba nifanye kama chombo maisha yangu sije kuwa kombo katuma mwanache kutukomboa katutunze wanakondo eh, Baba nifanye kama chombo maisha yangu sije kuwa kombo katuma mwanache kutukomboa katutunze wanakondo eh, keke wana yokolia kara mwana njokolia keke wana yokolia kara mwana njokolia tata nelingana na lyokolia chingero chekanisa chena chonkobugia enjiri meronche monokoraria erokoraria tata nelingana na lyokolia chingero chekanisa chena chonkobugia enjiri meronche bwaterabwo ogotera okona gokorokwa Okorokwa ring'ana ring'ana Bono rende what ring'ana triggered you uri kogotera ogokoro ng'a ring'ana inki giakong'usete zaidi ogoikaransa nse na kori gogotera ogokoro ng'a ring'ana Bono ehe nakoresa ng'a amajaribu naro bo omosani ogoetera aye kwamboria kanyora ring'ana nabo ekonyara koak juu yes ebinto naeteire na ebinge ase gospel in short egento kegwetera ebinto ebi ebinge gwetera ase gospel ekero okobeka ase amang'ana abere mbito kibiga okay bono enchera eyemo okonyora noe ribaga performance yes na erieta ri ne ne enchera ende okonyora erieta riago labda abanto marimaeti Ehe. rika bagotema gokomenta Yes. naye orore gose nororokane koba ng'a kwabera aka akasuma gete iga naye gose noshaini ebagotema korimia omosuma bono wanyora barimirie omosuma aba ne chi bono dj gose ne chi organizer Twansere chi chi organizer kwanza abo baete bagaeri goto okorigeria enchera oike kwanza noense Ehe. onyore DJ ero nebate engoma yao Yes. lakini bagochipromote echiga gogoikari kwaigwa ng'a kero kende bagokanire naende kero zawadi omonto akorinire stage buna aye omosani anene totaragenda arega abwo eki naki giakong'usete okarika ogotera okoiga korwa ring'ana ring'ana ehe bono nga rigoakiango rende juu ring'ana nabo rikonyara rigonsukia alright omonguru ekero ogochaka ogotera kwao nkoiga ogoteba ng'a chivas chivas chief inadikom from chivo music Chivo Music. Nagotebia chief chief ne erieta riane bado bono nkarora ng'a nario tiga ndibeke ase elogo yane rigoakire rende abanto mbache goteba ng'a chief ne erieta riao gose chief ne nickname yao chief ne erieta riane kabisa real name real name okorokwa ng'a chief chief omogambi ekara ng'a tiga bono ebe buna ne Bono elogo nkarora yao ng'a Eh. inadikom yaani Yes. egento kegocha Ehe. ekegocha korwa ime ya chief Koru- koru chief o music. ime ya omogambi eproducer yao ng'oyo ogocha okorora amatera aya iga producer agoste nkorankorera ara amatero Ehe. otateba tingoteba ng'a timbwati civic omonto ore ngowaki nere koba ng'a ne producer yane eyemo Yes. nawakire chiproducer chinyinge Ehe. oyomo ntasila Ehe. togocha Vince on the beat ne Agosto gati echiproducer chigwakanire chionsi iga isato tasla vince agosto na abande producer ki oria ogogokuna sana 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 eh selira barito bono iga bono ndoche Ehe. ntoenda pira upendeleo Agosto anajaribu agosto Ako anajaribu sawa, ako ako sawa. sawa ase out of 10 ngai okomoranga Ona abu tigantenge egasi agokora terimbe bono iga abasani baria be gospel babere osigete kabisa murabia baiga babere oyomo nateba ng'a nsigete Ehe. yore guardian angel yes huwa ananimenta kivyangu Ehe. Na vile mi mwenyewe najimenta. Togosoa ase riroba ria Gusii. Abasani baria babere osigete mbarabio aba. Ase, ase gospel gose secular? Ase gospel. Gospel. Mosubati naro okorokwa Martha. Martha Boss. Gose nere oria oyo. Gose Oyo ore. Mosubati okorokwa naki? Goika ochie komomanya. Martha, Togosika Ma, mo- Martha Manoti. Martha Manoti noyonde. Eh, oyo ndoche nere ngotema gobwati chigasi chiaye. Nere otema kobwati chigasi chiaye. Ase abasani abande mogokina nabo babere baria osigete mbarabio abaiga. Gokina nabo. Abo bono iga mogendete korwa na gari mokoendesha omwaminyokigwa mwensi, mwasoka mwensi mbarabio abaiga. Eh, omong'wana nare nsigete ari sana, tari ng'a ngokwana nini, Ehe. nonya tokoba nere sana. Yes. Iga akabere secular, lakini ere otamire Nyasaye. Naki akorokwa? Abo ng'a Penja, Penja, Ehe. mtu tumepitia naye mingi, pia Na- ni mmoja wao vile umeniuliza hilo swali. Ehe. Ndobwate omongwana onde na nkoraba nere lakini nere oraeteire amajaribu buna aye ngoetera. Yes. Okorokwa Kantop. Kalto. Eh. Bono igo oratware ribaga riokwenda USA, nobwate Kalto, nobwate na Benja. Chitiketi obwate nibere, neyago neyo yomonto onde oyomo. Omosani ki oraire kati ya Kalto na Benja? Ndoche Benja, Benja nabo akoaki. Igo tari ga- Benja nabo akoaki mo. Igo Igo Benja- oyonde tari otwamo, omanyete? Igo Benja orachire aye. Okoenda kulingana ne enchera y'ebinto bire. Igo Benja orachire. Benja nabo oyo oratambokire. Ekero togososa omwaka oyo 2022, ndoche ogotera gwasokire ekero kende nokomo. Gokorwa Usizini. Usizini okwo togochia kobwata kwa rituko ria rero. Emikakati obangete omwaka oyo 2022 koreng'ana na industry buna bono iga agenderete koba enkong'u mikakati ki yaye kwabekire buna omosani kwanekia ng'a omwaka oyo ngokwenderera ore ase enchera ere engiya kabisa. Omwaka nomokong'u, Ehe. na enchera ogotoira nomomo. Ehe. Otete kobeta ebidii eyio naro ogokwana, Yes. nabo ebinto bikoba. Omanyete, notwara management ya omosani buna omosani nabo ogotama ogotema kwementa koba omosani Ehe. before otaraikera management. Yes. Chigasi nimbwate ang'e isato ibere iga, Ehe. chirachigocha on soon. Torachibangira bado. Engaki etara Any collab etaramanyerera lakini ngocha chire. Any collab obangete omwaka oyo iga? Collab, okay, bono eti nabanga collab. Yes. Ndeti kong'ainereri. Ehe. Bono mbwate chirabe chi single single songs. Gati chi video director chiri isato osigete korwa ase orogongo ya rwa Gusii mbarabio abaiga. Samsi mbiare. Samsi. Yes. Tasla. Ase eng'encho nere ndoche ogokora omanyete ng'a na na ekero otaraika ngokorigereria inde sana. Gwatogire Samsi lakini Tasla nere okorete chigasi chiao chinyinge. Tasla agokorera chigasi lakini bono Ehe. ntokomokwanera koba riraba ria Gusii. Of course Tasla Gusii akorwa. Tasla ekero okomoclassify nonya chi awards. Tasla is among Gusii producers and Gusii artist. Naki aye okomobara ng'a tari korwa riroba ria Gusii? Bono omanyete Nairobi aa okay na nang'anya gochia riroba ria Nairobi. Bono igo oramoakere esime ache oshutie video nabe tacha Gusii? Nabo Igo naki okomobara? Iga akoroka Zawadi Heaven. Okay. Ehe. Teikera morore ng'a gose kende ngekaro. Eh. Ugomvi hakuna ugomvi wowote ule. Ehe. Ni vile sasa unajua ile swali limekuwa ni rahisi wala si ngumu vile. Ehe. Kwamba oli ase abanto baria bare rirabo ria Gusii. Nakobori ng'a gati ye chivi tintebeti riroba ria Gusii. Eh. Nateba gati ye chivideo director chiri kwabera gokora na egasi yabo ime ya Gusii. Okay. Tasla is among them. Naende ekero ogocha nonya ne chiaward chia Gusii Tasla ngo bare classified ororo. Tasla Gusii egachakerete egasi Nairobi neri okowaidania market kidogo. Anyway, ayio naye inwe gati yago na Tasla inche ting'iyo. Togenderete buya zaidi ime y'esege y'omosa iga iga togokora finishing finishing na Zawadi Heaven iga iga erinde tobwate okogotera kwaye okoyia erinde tomare komanya naki korwa abwo amang'ana akonyara koba ime y'esege y'omosa. Zawadi Heaven. Yes. Bono iga ekero okorigereria ng'a omosike ogosii ekero kende tori gotwara matokeo maya ekero togosoa ase national market. Mbinto ki gose nchera ki abasani babwenerete kwebwata buya kwane ki ng'a omoziki oyo osoire ase chilevel chiria chinde chia isiko? Ase gusia oyo oito gusie. Yes. Egento ekerene ritang'ani iga oganeire. Ehe. Korika omosiki oria oroche ng'aki omosiki oyo. Ehe. Getaba ngusia gokomaete, nabe okonyora omonto are isiko lakini taigweti gento. Alright. Egento omonto ogo omosani agoterete. Ehe. Lakini egento eke nabo gekomokuna Ehe. kulingana enchera origete ogotera oko igo. Alright. Tochachitiga chitageka isato chirage chinsa kianda chia bono morogoba chinsa chia Afrika ya mochaga iga tore emeyesega y'omusa iga togokwana Zawadi Fanile iga totigate chita eh, Zawadi Heaven omaete Zawadi tobwate embange eh, tokwana Zawadi Heaven ekero ndoche iga chitigarete 3 minutes tukurane na Zawadi bono iga Zawadi omonto oratoke gokorigia ase ensemo eria ya YouTube ase obwango zaidi naki arakonyore oo. YouTube Zawadi Heaven, Ehe. Twitter Zawadi Heaven, Yes. FB Eh. Zawadi Heaven, Ehe. Instagram Yeah. Zawadi Heaven, Ehe. Kenya. Abanto baria bono iga bagotegerete ba- kero kende orabwatokere amakwani obakwani iga goetera ase embeo mbarabio baiga babere batato. Eh, mongwana narario okorwa Japan. Ehe. Tobwate mosubati onde nere ore omwana youth. Yes. Anawania ugavana huko Nyamira County. Ehe. Anaitwa Kirubo Mwana. Ehe. Pia namgotea sana, sijui kama ananisikia pale alipo. Ehe. Na kuna wengine wa, wale washikaji wangu Eh. wa mkono na wenye nguvu sana huko town na nawaotea sana, si lazima niwataje majina, Lakini ila umewasalimia. nafikiri mna Watukange ya kapela ya usizini elinde tukubatuke live gaiga launching usizini for the first time imeyeseka yomosa igakweruka Zawadi Heaven gaiga watukanga kapela ya usizini ngioko ndagera gochiali okay naza nomogeni onda Eh. omogeni onda era ndoche ng'ana bagatagete omogeni omogeni Kwanerekera. omogeni ekero achire ase eng'encho y'ebiro nimorigeri chinsa chiaye akwane omanyete we keep time and tokomoshikera isiko korabwatuka kapela ya uzizini gaiga ase obwango zaidi akapela ya uzizini inatoka wapi elinde DJ yakobwatuka officially Natangazia pembe zote za dunia usizini. Eh, kweli imeandikwa kwenye Biblia usizini. Yes, ma DJ. Ah, vijana watoto wazee. Ah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Na niko kwa Timo Music. Zawadi. Natangazia pembe zote za dunia usizini, kweli imeandikwa kwenye Biblia usizini. Natangazia pembe zote za dunia usizini, kweli imeandikwa kwenye Biblia usizini. Ah, vijana watoto wazee Wakristo Waislamu Wahindi Afrika Asia Marekani kushoto kulia kila upande ah, vijana watoto wazee Wakristo Waislamu Wahindi Afrika Asia Marekani kushoto kulia kila upande Akina mama wanatembea na vijana wadogo, akina baba wanatembea na wasichana wadogo. Wanakwaya wengi wameanguka sana, mavazi wanavaa yamekosa heshima. Ah, ah, ah. Help me Father. Ah. Makomo yamepomoka, ndoa zimevunjika, andiko la sehemu kizini utangamia. Dunia isha, ndo maana tunalia. Ni wapi tunaelekea? Naona ni kama tumepotea. Twahitaji wokovu, inji nzima imejaa uozo. Hey, ni wapi tunaelekea? Naona ni kama tumepotea. Hey. Yeah, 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 yeah. Na niko from Timo Music. Zawadi. Natangazia pembe zote za dunia usizini, kweli imeandikwa kwenye Biblia usizini. Natangazia pembe zote za dunia usizini, kweli imeandikwa kwenye Biblia usizini. Ah, vijana watoto wazee Wakristo Waislamu Wahindi Afrika Asia Marekani kushoto kulia kila upande ah, vijana watoto wazee Wakristo Waislamu Wahindi Afrika Asia Marekani kushoto kulia kila upande Akina mama wanatembea na vijana wadogo, akina baba wanatembea na wasichana wadogo. Wanakwaya wengi wameanguka sana, mavazi wanavaa yamekosa heshima. Ah, ah, ah. Help me Father. Ah. Makomo yamepomoka, ndoa zimevunjika, Andiko lasema ukizini utaangamia. Tunaisha ndo maana tunalia, ni wapi tunaelekea? Naona ni kama tumepotea. Tutaji wokovu, inji nzima imejaa uozo. Hey, ni wapi tunaelekea? Naona ni kama tumepotea. Tutaji wokovu, inji nzima imejaa uozo. Hey, tangazia pembe zote za dunia, usizini kweli imeandikwa kwenye Biblia, usizini. Natangazia pembe zote za dunia, usizini. Kweli imeandikwa kwenye Biblia, usizini. Ah, vijana, watoto, wazee, Wakristo, Waislamu, Wahindi, Afrika, Asia, Marekani, kushoto, kulia, kila upande. Ah, vijana, watoto, wazee, Wakristo, Waislamu, Wahindi, Afrika, Asia, Marekani, kushoto, kulia, kila upande. Wachungaji, nionyeshe neno mali imeandikwa. Naomba munionyeshe neno mali imeandikwa. Eti kuhalalishwa ndoa jinsia moja, harusi ya binadamu na wanyama, eti nikae na mchumba zaidi ya moja yeah. Badala kuelimisha jamii wanaopotosha na vitu vya immorality. Mbona nikite kwenye dunia, mwishowe nijute niseme yote ni vanity. Mola tuepushe na majaribu, tubariki Baba, nifundishe nitosheke na tunda langu, nisione others. Natangazia pembe zote za dunia, usizini. Kweli imeandikwa kwenye Biblia, usizini. Natangazia pembe zote za dunia, usizini. Kweli imeandikwa kwenye Biblia, usizini. Ah, vijana, watoto, wazee, Wakristo, Waislamu, Wahindi, Afrika, Asia, Marekani, kushoto, kulia, kila upande. Ah, vijana, watoto, wazee, Wakristo, Waislamu, Wahindi, Afrika, Asia, Marekani, kushoto, kulia, kila upande. Tusiangamie wanakondo, tusiangamie hey, tusiangamie wanakondo, tusiangamie woi hey, tusiangamie wanakondo, tusiangamie hey, tusiangamie wanakondo, tusiangamie hey. Natangazia pembe zote za dunia, usizini. Kweli imeandikwa kwenye Biblia, usizini. Natangazia pembe zote za dunia, usizini. Kweli imeandikwa kwenye Biblia, usizini. Let's go. Ah, vijana, watoto, wazee, Wakristo, Waislamu, Wahindi, Afrika, Asia, Marekani, kushoto, kulia, kila upande. Ah, vijana, watoto, wazee, Wakristo, Waislamu, Wahindi, Afrika, Asia, Marekani, kushoto, kulia, kila upande. Ongeire obogima bw'obosana etaranta nche ngwakere mbuya ongeire chinguru chiabosa nche nkobakaye tata n'omuya ayongosesenia tabwati emibaga n'ogochaya mono ogochoa rwanere nsegi mbwate sietinyore emechando inche nsekwe ya dunia ya furahisha tata ng'eneria matemwa ababisana bange tata batarora maya ya dunia ya furahisha tata ng'eneria matemwa ababisana bange tata batarora maya letaria wonditogenda riobonena saria wankoreire arambanene letaria No, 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 no. Mwana upate funga enda kwa babangu, kanipe changu na mimi niende zangu, nikapata mali nikasafiri inji za mbali, nikatumia kona sana wasichana, na mwisho mali yakaisha haraka sana yeah. Nilipochoka na dunia nilikurudia Mwenyezi, na kama bado sima upo natamani urejeshi. Nilipochoka na dunia nilikurudia Mwenyezi, na kama bado sima upo natamani urejeshi. Tamaa, tamaa ni mbaya, iliniweka kubaya. Tamaa, tamaa ni mbaya, itakuweka kubaya. Aya, ye, nilidhani kipya, aya, ye, kumbe ni kibaya. Aya, Aya ye, nilidhani kupya. Aya ye, kumbe ni kubaya. Amri kumi za Mungu zasema usimtamani jirani yako, mke wake, nyumba zake, mali zake, pia na watoto wake. Nina mama watoto lakini namtaka tena yule binti. Shukuru Mola, malaika wamesema amekosa inabii. Nilipochoshwa na dunia nilikurudia Mwenyezi, na kama bado uzima upo, ninaomba urejeshe. Nilipochoshwa na dunia nilikurudia Mwenyezi, na kama bado uzima upo, ninaomba urejeshe. Tamaa, tamaa ni mbaya, iliniweka kubaya. Tamaa, tamaa ni mbaya, itakuweka kubaya. Aya ye, nilidhani kipya. Aya ye, kumbe ni kibaya. Aya ye, nilidhani kupya. Aya ye, kumbe ni kubaya. Nilipochoshwa na dunia nilikurudia Mwenyezi, na kama bado uzima upo, You are in the mix ninaomba with Calvo urejeshe. the DJ. Nilipochoka na dunia, nilikurudia Mwenyezi, na kama bado uzima upo, natamani urejeshi. Sasa mimi nimeokoka, bila Yesu ni kunoma. Sasa mimi nimeokoka, bila Yesu ni kunoma. Ah, noma, eh, noma, eh. Bila Yesu ni kunoma. Ah, noma, eh, noma, eh. Bila Yesu ni kunoma. Tamaa, tamaa ni mbaya. Yeah, yeah. Zawadi Rechore, rechore, ni baraka kutoka kwa Mola. Rechore, rechore, baraka nono kutoka kwa Mola. Hebu inuka tukacheze kidogo na vijana tukacheze kicheze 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 kicheze. Ayo Gusto. Yeah, another one from T4 Music. Na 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 na. Zawadi. Mwana upotevu ngaenda kwa babangu, kanipe changu na mimi niende zangu. Ayo It's Timo Young again. Ayo Gusto. Asubuhi na mapema naweka goti langu chini, Baba Mungu, mimi nakuomba. Walonicheka wananicheki nikikwea juu na bado mimi ninasonga. Ushukuriwe Mungu Maulana kwa yale yote umenitendea, na mwanya bantu wote na wakanda, kwa jina lako nitapepea. Ushukuriwe Mungu Maulana kwa yale yote umenitendea, na mwanya bantu wote na wakanda kwa jina lako nitapepea. Jana lilifanya nikawa mjanja janja, alifanya mimi kwake nikawa danda danda, na dhambi zilifanya nikaranda randa. Kwa Yesu niko sawa na jigamba gamba, umenicheza na randa, na mimi kwako ni barada, na kweli wewe niwe mwamba, na mimi kwako nimekwama na jigamba. Umenicheza na randa, na mimi kwako nimerada na kweli wewe ndiwe mwamba, na mimi kwako nimekwama na jigamba. Dendere nkoro pire chatangura, dendere nkoro atagore tipi chetangira, dendere nkoro pire chatangura, dendere nkoro atagore tipi chetangira. Eh, Mbwaterere, ah tata mbwaterere, oh mbwaterere, mbwaterere ah tata mbwaterere Sitaki niondoke kwako, niliwaza mimi niumie, Yani Nataka nibakie kwako, Esimba yeka naine mansango angosta uyabono tata asobwanjani wowe utalikwera uyabono tata asobwanjani wowe utalikwera asekwandusire tingweba nayo wangoleire tingweba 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 nakana gutigaire obogima bwane gakayo ndae asomosunte nababisabane gakayo ndae kero ngwetera obororo bonge gakayo ndae asesabari yokuri yobogma gakayo ndae wangunire na Namanyire kwaremire nje ngoro yane Wansibire wanjenire Tiganje ngo bako monenone Wangunire namanyire kwaremire nje ngoro yane Wansibire wanjenire Tiganje ngo bako monenone Wiyabono tata Asobwanjani wowe utarikoera Wiyabono tata Asobwanjani wowe utarikoera Asekwanduzire tingweba Nayo wangoleire tingweba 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 Ngachako muziki bagateba nje tingo ikande amatera ngatera bakarora nje tingo ikande etatakametaindagacheza bunarenga ketageti chibesa chigaichore wareti kerede bubosambo nichetageti mamagante misike kera omuntu keregentontanga nichamasabo marobatagete timoikera gikobekomokekobatenga marobatagete bakurikane tatanaye bakonye basumai banebaisane Ebirengererio, lakirende birengererio, bigoita. Ebirengererio, lakirende birengererio, bigoita. Ebirengererio, lakirende birengererio, bigoita. Ebirengererio, lakirende birengererio, bigoita. Bangaine bangaine basireriago, genda karie kiago, okoigu kwabeire akamwago. Weko mosike radio, oyunge ngora igoto chegionde. Lero no mogoko, mama watoto moikia e. Nera kiririagu, obogimo obundi mokomenya. Ase igo tiweng'ata, tiweng'ata omwabo. Tiweng'ata. Ayo mono minto tigakorera, emechando yenze yetekoera. Ayo mono minto tigakorera, emechando yenze yetekoera. Ebirengererio, kakirengererio. Obwanchani ye, obwanchani, obwanchani ngaiche gakiyaya. Obwanchani ye, obwanchani, ase yaikeire iche gakiyaya. Obwanchani nesikamu nesikamu Obwanchani nesikamu nesikamu Ase yaikere naimokereria maboko iguru kingoteba isarenda amang'ana ya mapenzi yantamire gake abanto nechipuritenda tigatigare kobe bachera kobuaga kingona kwara maboko nchera timatinge gochikagera omonto gwacho omonto arafero imokokogosera obwanchani bwasikwisi sikamtingo kirenchera abanto bakong'anya na nsika omonto agokong'anya paka gwanchang'ana yebekanda kumbabata banda begete omorikiserera obwanchani ye obwanchani obwanchani nainche gakiyaya obwanchani ye obwanchani ase yaikeire inche gakiyaya Obwanchani nesikamu nesikamu Obwanchani nesikamu nesikamu Keratagetere keriatageteriro ryagokogombia buya Keraganetiere keriaganeteriro ryagokorinda buya Unatoka linche kong'aine kabango akikwa mwancha kwavuga bono kwanyoriro yo anine kiunga omotienyo omotang'ani mwanchaine mogotara nainde moiwanaine kwamwegena goika kwamwengoro gotumekerwa korosanaine ochaka wekora ng'atakomaeti tari koriply message esimio wakabulogeti abasani bao nabatagete godeti obwanchani ye obwanchani obwanchani nainche gakiyaya obwanchani ye obwanchani ase yaikeire inche gakiyaya Obwanchani nesikamu nesikamu Obwanchani nesikamu Why? Siku gani maskini utanipa kisogo ili nifurahie niweze kujiona kama marafiki zangu? Oh, why? Siku gani maskini utanipa kisogo ili nifurahie niweze kujiona kama marafiki zangu? Kila siku mimi naumia, hai, kwa machozi pia yanitoka, hai, moyo wangu nao naumia, hai, oh, oh, why? Kila siku mimi naumia, hai, kwa machozi pia yanitoka, hai, moyo wangu nao naumia, hai, oh, oh, why? Downtown.com life imegeuka na kuwa kama bomb boom boom sound inavo kule town ukakwela pia nikufiche nikusakanya tu hela msela cheki town unafanya U-turn unabaki kisivan kazi kwa bidii vijana usiku na mchana, malipo kwa wazee wai. Oh, why? Siku gani umaskini utanipa kisogo? Ili nifurahie, niweze kujiona kama marafiki zangu. Oh, why? Fresh boy. Obe, ekenyoro gyansalire setingisi. Obe, ekenyoro gyansalire setingisi. Ekenyoro gyansingire tingi. Alright. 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 Igakoroka DJ Calvo Bixon 1 and 2s ekenyarukia Musa Lady settings igaiga amangana ni gari stand by by the way kizokona kwa story gaiga na DJ Calvo Bixon 1 and 2s. The guest DJ ritukulia lero kwa story zaidi zaidi kwenekia manganonsi enigo anyarire koba buya ekizoka nitukwamba imejese gayomusai gaiga na wote nabwo atomusani okurukunga zawadi. Ubwato kiri gasi ainyi kurukunga usizini kwa manyoka gari YouTube muligi gwetereza Zawadi Heaven, kuruwa muno konyora chi project che chitaringe chinyinge zaidi elinde mogendere gwaka story nere galia na boko mwegigi no mongwano rendo chega hambo kabisa mwangana nyare kwa buya na tenga next nimbo tumongwano kurukunga nere MC George karongo kwanera MC George niko ngukwanera mangana mange atari meke ayo aranyare kwerraga igari tukuria rero ere bieka full burdan elinde kwene kianga ki kiregenzo kenyare koba gekoba uye zaidi lakini tage tukubanyere nga last week gaiga asensemeri ye countdown yesega yomosai, amatero naranyare tugutira yana kabaga gutirimuka asensemeri ye countdown yesega yomosai ekero namba 10 no gotero kwa ya MC George uyure gaiga ritukuria rero kwalite namba 10 bakubatana na Bab G, kwari kurukwa mabera namba 9 no gotero kwa Victor bakubatana na Cherry Classic, kwari kurukwa nganya namba 7 no gotero kwa Victor, Victor Kenya kamtu fulani amona mashwanda kwari kurukunga semo ukugo tranyora requesting ya zaidi ya wiki yega ekero namba 5 no gotero kurukunga tinkwe bakwa ya 3 Army Band, namba 3 gukalia namba 5 3 no gotero ikenyeji mashwanda na kamtu fulani namba 5 neyemo ogotero Nzumi Credo na man sangu urunga settings ukorwa sembeo namba 4 no gotero kwa Yango Styles kumanyika tibuno mogeni karo namba 5 kwa lito gotero kwa bo 3 Army Band gukurukunga tingweba namba 3 ogotero kwa MC Kudu na Danli onyabere gukali namba 3 ekero namba 2 ogotero kwa Bab G kwa bantu banjire zaidi gukurukunga mjengo kwa lito namba 2 namba 4 mono gotero kwa Vina B waku Nzumi Kraido Mansango Usirikindi Fresh boy. Obe, ekenyoro gyansalire setingisi. Obe, ekenyoro gyansalire setingisi. Ekenyoro gyansingire tingi. Akiri yabeire tantana. Ekenyoro gyantingire tingi. Akiri yabeire tantana. Ekenyoro gyansalire setingisi. Bakabono nsirete network. Kingotema kogacha inche savings. Tibata thinking ye network. Hey. Chwanga ngorare metumbime. Bimambi bimambya enyongo ime. Rituko rya rero tubagira ki Manwanya beiro musanyone. Abande babotebe DJ Calvo Big Sister Kitobu Atakigo. Kutoka by the way ni meyese yumosa round 3 courtesy of obuyabwe sode ya Phantom Wanchomo tigareri nugo kwenyoria nga andonsi aso ikaransete ekero tegerete sega yomosa biro mune bigege ntwento korankie keiga no kwenyora Fanta ya genki ndukuru sedukende yonsirange na sole na Fanta tuko na flavors mbali mbali ntobwate Fanta pineapple, ntobwate Fanta passion, ntobwate Fanta black currant, at the same time ntobwate Fanta orange na nekero bwate Fanta yega eneke nobwate gento kunyeriera ekero kubutware gento kunyeriera ngege ngukwanira nyetware na chips gari nyetware na sambosa, nyetware na mandasi ya ugali amangana nigakunyara kwa buya nyetware n'ibisuguti ebiga nigo kunyenyunyu ntangora kwanyora nga nigore buya kabisa nigo twerete hashtag kama kawaida ni kusnack with the Fanta, nalikire story ekoba buya kigima. In the meantime tage tugukwanira bari migaiga iguru ya Josemo Agrovet ni maitenga kimune yiga mu bwata makongu yokonyora moyo ayimo gusimekera ibintu bino gari ese migondo na kiyekwera boniga eserikali enenege kubwatirana na Josemo Agrovet yakoreteire enchera yokonyora obuyo monyoka boniga somo agrigachonde bwensi uranga na sore. Erikia egari monyoka nekebande kiao. Ekero kwerikire nki ogokora next? Ekero kwerikirie, imoka ne gakasi kara kari kwerika eri monyoka baka ase eduka ya Josemo Agrovet. Eserekari bono iga nigo eakanire amo yamange sana. Etingi kiamberete inche Mobari motibori roreri rwaito Nkieke gose gianchandire Obe ekenyoro giansarire seteng'isi Obe ekenyoro giansarire Semo Agrovet nabo kwenyorera egento tokoruka ng'a gari chimusuro ao ao korwa East African Seed korwa Seedco Company nabo kwenyorera eriogo ria Homa Lime erio rigoetia asidi ase omogondo iga egento obwenerete korora nkere kieke iga onye gotara eduka eye ya Josemo Agrovet egotoka ase roundabout near Kisii Teaching and Referral Hospital amang'ana anyare koba buya nogokonyoria ekero ntagete kwarigania iga iga MC George Ene kiagwa asore ase eduka ere ang'e nasore, kwenyoreire efanta yago enkendu. Ekero okogenda anga marogoba iga iga, ene kiang'a nobwate efanta yago enkendu korwa ase eduka ende yonsi ere ang'e nasore. Ekero okogenda anga aba obwate efanta abana bakogoka, kwanyora abana bakobarire buna tata ngotorenterera are aganto togosiba, gose mama ekero akorwa emeremo tari gotweba. Naki togokora? Ase eduka ere ang'e nasore, Egetobwenerete gokora, Fanta imokia eflavour eria abana banchete. Onye bare bane, baimokerie agachupa karia agake agake. Imokeria oyomo Fanta Pineapple, oyonde Fanta Orange, Fanta Passion, oyonde Fanta Black Currant, erinde basiba ng'ora. Mang'ana anyare koba buya. Naende ekero oimokeretie oyo Fanta Black Currant, moimokerie ne sambusa. Ekero kwaimokeria oyo Fanta Orange, moimokerie ne chips. Fanta Passion, moimokerie igari na ebitungurumu. Fanta Pineapple, moimokerie igari na amandasi. Basiba ng'ora, kwanyora abana aba batoereire. Hashtag kama kawaida ni kusnack with Fanta. Kama DJ uko ready, Bwatuka ogotera kwaye MC George. Bwatuka ogotera kwaye MC George. Erinda chiga iga twake story. Na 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 hey. MC George, feeling from the north. MC George. Nanyorire echenji, echenji, echenji. Nanyorire echenji, echenji, echenji. Byachenjiri, byachenjiri. Itindi muna narenge. Byachenjiri, byachenjiri. Yeso imeyane. Nanyorire echenji, echenji, echenji. Nanyorire echenji, echenji, echenji. Nigo ikunginyole mechando yomosomba yubu. Omusacha omogima ere akarera. Gisankina na manke na igure ayanda kambu no moyo babaera kantebia mochokoro gasa gasa mambina yenu ikere. Na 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 hey. MC George, feeling from the north. Nanyorire echenji, echenji, echenji. Nanyorire echenji, Oh, yes. echenji, echenji. Byachenjiri, byachenjiri. Itindi muna narenge. Byachenjiri, byachenjiri. Alright, asante sana my Yeso DJ. imeyane. Nanyorire echenji, chenji, chenji, chenji. DJ kero ntagete bune biga ndoche bire bikona komyoka zaidi iga iga by the way ntagetinda kumanyia igoro ya Nuga Best nande na kikuruwa bokoreri bwaye echinga kibune ichiga ene kiechinga kibune ichiga ene kiechinga kibune ichiga ekero ene kiechinga kibune ichiga ekero ogoswa gosi obwato omorwaire obwato omonto aria ase ekenyoro obwato omogekamati obwato omoiri obwato omosani obwato omochando oyoga bwegete kia omogongo burero bwega bwechinengo bokomosumbua ngwanere cancer ngwanere asthma ngwanere stroke richibu riaye bono iga nime ya Nuga Best enyagitari ya bene okorwa obokoreri bw'ekerero naende nigo ekorwa aria gotumeka chimashini chi'ekerero korwa ase ense ya South Korea akwenekia ng'a gwashughulikirwe amang'ana onsi anyarire koba buya naende nokonyora ng'a enyagitari ege ya Nuga Best nebwa chinteteri chia chire nguma gokwanera chinteteri chia Tomenium echibakonia ase rigori riainse zaidi na chinteteri chiga chia Tomenium nigo chigo kinia obonyamansi bw'omobere echiakorambora erinde gokona korengwa aria kwanyora ng'a nigo ore buya bagotoka emiyo omochi bosongo ere robot ni Akisi Teaching and Referral Hospital. Ase ekorobani ya kabere egogotirimboka gochia Rikisi gochia Kisumu Road noo bagotoka aria, gose nabo kogamba nabwo goetera enamba yabo y'esimi ya 0784955717, 0784955717. Ruga Best ase obokoreri bw'ekerero na obokoreri bwa bene. DJ onye kore ready iga iga, bwate korwa gotera kwa MC George ache twake estory antebi ng'a naki esabari eye yaye omosiki yabeire gekomoira. DJ Calvo kore kemira. Eri nerirube nkorika gochia mwa tata gosaba nde nchang'igwe ebirero biane gosaba nde nchang'igwe ogosaba kwane gosaba nde nchang'igwe ebirero biane gosaba nde nchang'igwe ogosaba kwane iyi ni barua naandika kwa Mungu Baba, nahitaja nisikie, nahitaja nisikie, nahitaja nisikie, nahitaja nisikie kilio changu, nahitaja nisikie, nahitaja nisikie, nahitaja nisikie ombi langu, nahitaja nisikie, nahitaja nisikie, nahitaja nisikie kilio changu. Nakumbuka mama alipoondoka, ni mengi nimepitia moyoni mwangu. Oh, yeah, yeah, yeah. Sio kukanwa, ni bali kutengwa na kutusiwa. Sio kukanwa, ni bali kutengwa na kutusiwa. Kisha maumbile yangu, kisha maumbile yangu, kisha maumbile yangu. Oh, oh, kisha maumbile yangu. Oh, oh, oh. Eri neri rube, eri neri rube, eri neri rube. Oh, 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 oh. Neri rube, barua, neri rube, barua, neri rube, barua, neri rube, barua. Yes. Kuna muda nilisema bora nife na kisha nijizike mwenyewe, sababu naumia, naumia, naumia oh, duniani naumia, maisha yamepanda, nyumbani hakuna chakula, ndugu hawana senti, ibaba kazi kinywaji Oh, ni barua Neri rube barua Neri rube barua Neri rube barua Nimepigana vita vingi baada ya kuondokewa na mami na nimetoka mbali, nimepigana vita vingi baada ya kuondokewa na mami na kurithi virusi vya HIV. Bado sipo moyo. zaidi titagetendare zaidi titagetendare zaidi igakweruka MC George karibu sana imeyenka yomugusi nakyogotewa ehe uko fresh barida nakioro cha industry yokumenya kibiro bunibiga ehe yes eh ekire gento nokung'ang'ana so boniga mang'ana ni mbuyare kabisa industry y'omuziki nkubwaka nori kwikira boniga gose noko nakugaragamika bado yes oh alright uyakigumagaiga ekero ndoche ndoche iyo mic kuna tafash kidogo ndoche sound engineer atari konyora ntegetosike gocheiga ekera kuna kurigiriria ijeri ndanye kwa karabati eh, toa story full burdan full mzuka kwanike mangano sinigo are chonjo kabisa kwanike kire gento nigo kire buya MC George So far oroche omosiki oyo ngokurageria ore gose nokona kong'ang'ana bado? Mziki bado tuna invest na kufikia sasa hivi siwezi siwezi complain kwa sababu mahali nilikuwa nimeanzia sio mahali penye nimefika. At least niko hatua. Step ki eyenene kwamekire ase omosiki ogoteba ng'a kero kende buna inche MC George ndoche omosiki oyo nsukirie egetambo kero kende kere bosio zaidi anene mono. Mziki imenijulisha na watu wengine kama wewe The Crown, singekuwa nakujua kama sio mziki. Na mziki pia at least inanisaidia, naweka kitu kwa meza, nalipa hata bills hata kidogo. Na ndio hayo ni makaribu ya vitu ambazo nimeachieve. So far ogotera ngore naigure gokorokwa ng'a barua kwa mama. Barua kwa mama ekero ngori ngotegerera ogotera okwo zaidi nkorengete sana omonto naro orikerete I think nomong'ina omino gose what happened. Barua kwa mama in brief ng'o oyo kwarengete korikera ogotera okwo iga? Okay, barua mi specifically huwa naandika nyimbo kulingana na maisha yangu, inspiration kutoka kwa mafans wangu, watu wenye naona. Na kuandika barua ilikuwa ni ombi. Ukisikia hapo inasema ni barua, naomba Mungu asikie ombi langu. So kuna situation ambazo nilikuwa napitia, hata mtazamaji, msikilizaji anaweza kuwa anapitia. So ndio maana nikasema acha niandike barua, hata kama sio mimi, labda itazungumzia mtu mwingine. Unacheki? So nikaandika barua. Alright, okarikera omong'ina omino rirubega iga. Sound engineer barabango zaidi. Yeah. Am ebinto ebi kware gwetera kero kende in a brief MC George. Obokungu bori kwabere kogwetera ekakoirera ogaikaransa ase korika ogotera okwo iga ase okwerera omotegereri oria ogotegererete bono iga kero kende nabo koramokune erinde onyore nere nabo agosoa mobuka goaka support kende iga igo nere oebwatire buya gose ogosirire ande onsi. In brief amakong'u aria kwabere gogwetera iga ekoirera ogaikaransa ase orike barua kwa mama nararia aye iga. Okay, first of all, mi nimezaliwa kwenye familia hatujiwezi vizuri. Ehe. Na ika happen kwamba mimi ni kitinda mimba. Aye naye kwarenge omomura omoke ase efamilia, Yeah, na naende inche omoke. mware kwenyara buya zaidi. Mtu angwenyara mono, yani ali, lakini at least my parents walikuwa wana strain ndio tupate kitu. Mware koragera lakini obogima bwarenge egetiro. Yeah. Aha. So wakati nilikuwa nazaliwa ili happen kwamba kamera yangu ni gani? Twende na hii ama unaweza enda enda na kamera tu, acha mimi niende na hii. Saa ika happen kwamba mi nilizaliwa na HIV kutoka kwa mama through breastfeeding. Na Ukaiborwa na ebinyinyi bia HIV. Yeah. Gwetera Ukiangalia breastfeeding. tafudi yangu inasema HIV is a condition. Ehe. AIDS kills. I must to tell. HIV is a condition. Yeah. AIDS kills. Yeah. Ukaiborwa na ebinyinyi ebi bia HIV. Yeah. Engaki engana engaki engana ng'aki kweretwa okamanya gochia komanya ng'a nkweborete ebinyinyi ebi iga bia HIV. Okay, enanchete gotebiwa at the age of 9. Ehe. But bono buya buya gotebiwa ekero nabere since was 12 years. 2 years. 12. 12 years. Yeah. Nari gwatetigwe ng'a Nari bono na understand what is HIV. iga ekokuna gokina abare gokorera mbamaete. Mbamanyete inche ngotumeka nde riogo, Ehe. lakini timaeti riogo na eriaki nkonywa. Aye buna okoboko okoegwa eriogo. Eh. So ikabidi one day nikaulizia my dad, mbona natumia hizi dawa na ni za nini? Na Yes. nikaona niko sawa. Ehe. So by that time nilikuwa na conditions eh, funny funny, nilikuwa na rashes, Yes. nilikuwa na chicken box. Ehe. So na damu ilikuwa inanishiaishia sana. Ehe. Kwa mtoto mwingine yani hakuwa na afya vizuri. Gwarenge mobere muya iga. Yeah. So ika happen kwamba nimepelekwa hosi. Ehe. Na ika happen my mom has to pass. Yes. Naomba Mungu amlaze mahali pema peponi. Ehe. Na ikawa sasa ni mimi. Ni The wewe. story is me. The story is you. Yeah. Wa discover ng'a nobwate boru ebinyinyi biga bia HIV. Yeah. At Omong'ina 12 years. osirire at 12 years omong'ina osirire. Bono Asirete nokong'ang'ana na nomse. 9 years. Ehe. So kutoka hapo ndio nilianza kuelezewa my dad. Aha. Lakini sikuwa najikubali. Okay. So nikaenda OC Ehe. ndio with the help of doctors Yes. na my dad Ehe. pia sasa ndio nikakubali. Though sikukubali ile ya ndani, Lakini nilikubali ekabidi tu kwa ng'a sababu waitabire inche MC George nimbwate ebinyinyi biga bia HIV AIDS. Yeah. Goikera bono iga engaki eng'ana ng'aki how, how long gose engaki eng'ana ng'aki kwabeire gogotwara korwa kwemaete ng'a nobwate ebinyinyi bia HIV engaki eng'ana ng'aki yaerire? It is now past 15 years. Past 15 years. Ukiniona si niko na ndefu. Almost total 16 years. Yeah, Eh. it's almost 16 years ukiongezea hiyo 9 inaweza kuwa shafika miaka miaka ya mtu mwenye amekomaa. Almost total Kutoka utotoni unacheki. 16 and above. Yeah. Kore gokora igoro y'amariogo. Yeah. Bono iga MC George 16 years and above ogotumeka ARVs Yeah. and naende ore strong ore buya bila stress. Kero kende omonto onyorire ase econdition eyio ase obwango zaidi mong'era anga advice yetageka eyemo. Okay, mi process ya kwanza Ehe. ambayo ilikuwa hard ni ku accept. Yes. Check. First Lazima- process hardness ni ku accept. Accept. Ehe. Ukiaccept kwamba yenye isha happen Ime happen. happen. Ehe, Unacheki? ehe. Huwezi anza kukimbisha maji kwenda kwa udongo Ehe. ishaanguka. Unacheki? Kabisa. So lazima ukubali the condition ishakupata. Ehe. Kama umeenda kupima ukapatikana uko na HIV, Ehe. that's the end of life. Ehe. Na ukiniangalia mimi niliambiwa nikiwa na 9 years. 9 years. Lakini sasa hivi kuna wengi waliniambia nitakufa kesho ama nini. Ehe. Bado ndio wananishangaa. Huku take it positive, wewe ulichukulia kama tu na malaria ya kawaida. Yeah, mi Eh. nilizoea. Ehe. So advice inaweza mpatia yeyote yule ni ku accept, atumie dawa yake tu vizuri, Ehe. asisikilize mambo ya watu. Yes. Sababu watu hata ukifaulu watasema, ukianguka watafeli. Ukikufa bado ndio watatangaza huyu alikufa na HIV, unacheki? Yes. So prove them wrong. You can live a life yenye yani iko very positive. Yes. Hata ukiambia mtu sasa hivi mimi nikikwambia unaweza ona ni uongo. Ehe. Unacheki? Naona hata Sababu gitego natumia- chabu nimbwate liswali rikorengete zaidi. MC George. Yeah. Buno uri buyaiga. Ekero omaete nyaroka just kusinjire ebikone chigote ni ate MC George nagwanchire. Yeah. Eh, kare yakabere kare kare yakanyarekanire lakini bona bagotena. Gotebi ng'anche kero nyagete nyagete MC George nagwanchire. Ngotwara confidence koko mutebi ng'a nimbwate binyinyi biga. Yeah, kwa sasa hivi nawaambia. Ekero kwa mutebiri igo. Ekero kwa mutebiri igo. Yeah. Do ladies believe gose bakwiranga ne jokes? They don't believe. But nikirudisha nyuma Eh. kuna time nilikuwa nakatia mademu Eh. wanasepa Eh. na cheki Eh. okonywera egroup elitole nero bakwenda bantichorera amakara sawa alafu sasa Eh. ikawa everything is a process Eh. ilifikia muda ambao niliamua acha Eh. niache kudate Eh. Nikapata sasa ndio wanakuja So after wamekuja na aenda nawaambia na kitu yenye iko funny enough Yes. patanga sasa hivi I'm advocating for HIV Ehe. na Aye ni sidhani kama ambassador in kuna mtu short. mwenye anijui Aye ni ambassador. Yeah. Nawe utenereta mang'ana HIV nini gusiga iga Eh, motivational sijasimamia speeches bado mi nafanya as an individual as an individual. Yo, Buna kulikuwa na hiyo MC George. proposal, Ehe. kulikuwa na hiyo proposal kutoka county at least kama wanaweza ni recognize. Ehe. Pia nitashukuru sana na maybe ni time yako ichafika Ehe. na mtu yeyote mwenye ananiona yes I'm positive Ehe. but I'm not dying. You are If you good. have the support, support me. Alright. MC George. Yeah. Eh, ekero gwatenenire ari ni nyaroka. Kwanyete biri ng'a kero kene nche ninde igana iga. Do they accept? Kuna wenye wana accept kwa Eh. sasa hivi. Ndio maana nakwambia kutoka nyuma kuna time nilikuwa na kati ya demu akisikia story yangu anasepa. Unacheki? Ehe. Na penye ilifika process kuna time imefika kama tuseme 3 years kutoka sasa kuja Eh, nyuma. ehe. Saa unapata mtu tu unamwelezea tu vizuri na na understand. Yes. Unacheki? Yeah. Kuna wenye wana understand, kuna wenye wanakuambia ni jokes, tuende Eh. tupime ama nini hizo vitu. Ehe. But at the end of the day sijapata ready mwenye ananikataa. Eh. Nashukuru tu Mungu. Na sitaki advantage. Sitaki You never advantage. take advantage Yeah, I of don't take. doing wrong things. I don't you take accept advantage. and follow the routine unataka kainte. Yeah, kupendwa tu ni kupendwa ni kawaida. Eh. Ukinipenda pia hiyo ni hiyo ni baraka. Ehe. Sio rahisi mtu akupende. Right. Yeah. That's a word of inspiration korwa ase omongwana korwa ng'a nere MC George buna gwetega iga almost 16 plus years ara chintetere chiga chia ARVs but naende agosustain are healthy monyoka gari YouTube monyoka Facebook morigererie niga are buya zaidi tiga ngaratwerera zaidi e procedure yawe yokoragera nererie eye ndoche yokoragera. steli oromaete egetambi ndoche iga iga nki gokoria MC George Okay, mi nimekuelezea venye kitambo nilikuanga sikuwa mtu mwenye alikuwa healthy. Eh. Na ilifikia time yenye niliamua Eh. stress kando, Ehe. live my life. Check. Na kitu yenye napata Eh. hiyo ndio nakula tu. Eh. Na Mungu akanibariki. Eh. Eh, ntutu ensise ituntu bwate emebere ndo sisi nile emebere. omobere oria ogacha MC George Omobere bweka ogacha tu Ehe. okang'ancha. Eh. Na ngwakira gaki omonguru buya. Nachaire gaki. Nachaire. Oyo nigo akoroka MC Jojo Omonche omotigareri tintageti twake story zaidi. Eh, tigara abwate kogotera ogaiga bakorete na Love 254 gogoro kung'a rituko okungwererete zaidi obogima bwaye gaiga ngwire na tore twake story zaidi. Calvo Big Sonyo kore ready ogotera gokuru kung'a rituko bakorete na Love 254 ime ya Kiss FM 94.1 monyoka gari YouTube torigie gwetera Kiss FM 94.1 twake story zaidi nario amang'ana akonyara koba buya. Nimetoka mbali, nimepigana vita vingi, baada ya kuondokewa na mami na kurithi virusi vya HIV, bado sifi moyo. It's love. Na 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 MC Jones natambe narure nebikonende moyo konangona kure eh, eh. Namange narorire ayokombuno moyo ngotige nyasaye onyene birengererio namaroire mama naeteire nanarire obororo bogochayo anobotaka kera rituko nkweyo moyo rituko ndirororo rituko rituko ndirororo naincense nse nseseniwe rituko ndirororo rituko rituko ndirororo naincense nse nseseniwe Seseniwe, Seseniwe. seseniwe, Seseniwe. seseniwe, seseniwe nse nse seseniwe seseniwe, Seseniwe. seseniwe, Seseniwe. seseniwe, seseniwe, nse nse seseniwe. Emyaka yetire ogosaba omwana toranyora tomotiga nyasaye ere taranyorwa orase biasara faida teyo tata tomotiga nyasaye Mm, enyumba mwawo omorembe toyo mama. Ah, abaganga tibakong'aina ekwarorire obo bwaina tibwaiyo nonyegasi okorigitaiyo tomotiga nyasaye rituko ndirororo tuko rituko ndirororo nanchense nse sesaniwe rituko ndirororo tuko rituko ndirororo nanchense nse sesaniwe sesaniwe Sesaniwe. sesaniwe Sesaniwe. sesaniwe Seseniwe, nse, nse, seseniwe. sesaniwe Seseniwe. sesaniwe Seseniwe. sesaniwe Seseniwe, nse, nse, seseniwe. Ay, ay, ay. nimanyete Ay, ay, ay. nimanyete Ay, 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 ay. Oh, oh. Igakoroka MC George ensemo ya Facebook live notoregari mwancho motiri tugwake story zaidi Kiss FM 94.1 nere nkayo mugusi omusomo tingugaiga nere Wiza Crown kama kawaida gari gusuka bosio taratibu kwerekia mangano sinigare wiya MC George. Yes. Eh, Love 254 asoko mu describe asamangana aberoka Yeah. korengana nigasi mwakorete kurukunga rituko nakio nakio ramukwane. Ravi 254 Eh, is a working girl. Yes. And, working and prayer for naweza muita my sister. Your sister. Yeah. Nande Because- korande ngokonyora muri nere sana nge sana. Hatuachani, yeah. What is the relationship gati ya gati ya guy na Love 254? Eh, eh, she's more like a friend. Ehe. She's more of a friend. Yes. Let me put it that way. Ehe. Because tunasaidiana mambo mingi. Ehe. Na pia tumetoka mbali. Kabisa. Tumetoka mbali tangu time akitoa comfortable. Ehe. Akikuja akatoa hiyo ya corona. Ehe. So mi nilipenda kazi yake kwanza. Ehe. Na yeye alikuwa fan wangu tangu before. Yes. Penye nilitoa change, Ehe. kuja nikatoa barua. Ehe. So ukiangalia hiyo jani ni kama 2 years. 2 years now. Down the line. Down the Ama two years. calendar. Ehe. So mi namrespect sana na yeye ananirespect sana. Ehe. She's hard working and prayerful girl. All right. Yeah, na naomba tu mahali popote alipo, najua nasikiza hii interview. Ehe. Big up na baraka. What Many, a little- many things coming. Inki tuganyete naende nki ntararore project ende korwa ase orae na Lavi 254? Mmesema umekuwa ukituona pamoja. Nimba inche omanyete So expect something. Ebicha eri nkorora aria epostire online ejio omanyete goika ndigere ringikere trending. Yeah. Plan ki mobwate inche nkorora nde ng'a kera rituko buna ngoeta aria mtandaoni Instagram, Twitter nini nini MC George Lavi noare MC George timu yang Inki eke eke inki eke motobangerete omwaka oyo? Omanyete ntagete nakobarora amo naende noche mobwate concert rituko ria mambia. Yeah, by the way, we have a concert Yes. hapo Canaan. Ehe. Canaan Church iko hapo Nyamataro. Yeah. So a friend, a fan, mtu yoyote tu make a date. Jumapili kuanzia saa 2 mpaka saa 9 tutakuwa hapo full chase ya watu watano. MC George. Tuko na kikundi inaitwa Five Ministers. Alright. Five Gospel Ministers wa Kisii. Nabuga buga. Yeah. MC George. Tutakuwa hapo Canaan na hiyo ndio ya kwanza yenye tumeanza nayo. Na tuko na Santos, Timo Yang, Lavi na mimi. Alright. Kuna mwingine anakuja. What make you believe that I know msanii mkongwe sana kwa Soro Gongoro Usi? First me na believe on myself na kitu yenye nafanya. Because siwezi taka mtu anibelieve kama sijajiconfirm mimi mwenyewe. Na kitu yenye nafanya inatoka rohoni. Sifanye kitu ati maybe nipatie pesa ama nifanyie nini ama nipatie fame. Kwanza nahudumia roho yangu. Nahudumia Mungu. Na nipatie hizo favor zingine. Apart from inspiration ya makongo alikuwa bariko gwetera buna MC George, inki kende gyo chiga guturuga gwikara sese kwa aliko gotera. Okay, inspiration kutoka my life. Kuna friends. Friends, mimi niko na friends wengi. Mtu ananiambia, hey, unajua MC George, niko hii situation. So sometimes hata ukiandika nyimbo, hata kama ni mimi ina inspire mimi ama mwingine, lazima niweke stanza yenye inamguza. Sababu ukisikiza kama hiyo ipo siku, tuko ndirororo, ni song ambayo ina touch everyone. Kama uko kazini vitu haziendi sawa. Kama uko kwenye huko, Yeah, mambo ukiwa mahali kushughulikie. popote, hakuna mtu hapa hii dunia a struggle. Everyone, hata president. Yeah. Gakuruka MC George chumwa chumwa tigari liwetera Kiss FM 94.1 chitigarite 12 minutes chiraga ikomi chamaro gobekero turachikonyora mangana maya asenchire yiga n'inchira y'oboikerano strategy icho mwaka oyo tutarachigokwanere gasi agenye iga iga nchire chichiga erinde ng'e Calvo Big se Mike iga akobwatokere riswali eri moment chiri chinyigo chiri chotoro maswali ari funny sana erinde Hiyo tunaiogopa, lakini sawa. Yeah, hapa anaanza. So strategies zenye niko nazo. Actually I have a song with Mwaniki, actually Eric Mwaniki. So watu na wa encourage wakuwe tu rocked kwa channel yangu na waendelee kunisupport. Kitu ya pili tuko na hiyo group yenye nimesema 5 Star Gospel Ministers. Hiyo ni kitu ambacho tunaendelea kukuza talanta zingine na pia kuminister kwingine, sababu it's high time. Hii gospel music kizazi kipya na ifike level fulani. Unajua kuna sometimes unaenda events unapata mtu mwenye ako ndiye ana MC ama ako na hiyo the owner ama the programmer. Unapata yani anakuona kama wewe hufanyi gospel. Na leo acha nichukue hiyo opportunity niwaambie Mungu aliumba kila mtu. Na kila mtu ako na purpose yake. So kama umeona venye unaishi ni vizuri, pia kuna mtu mwingine anaishi kivyake na anaona ni vizuri. Sa kama unaweza watu wasichashi. Tagitega orange Mike yiga koira nanda sole. Tagitega iga my cameraman to focus iga iga se DJ Calvo Biggs. 1 on 2 zinikagoroka DJ Calvo Biggs oyo korega sente kuri tukoria lero ga iga ni DJ yani yeli tuko. Omosa omotingu sana by the way okwerwanira DJ Calvo Biggs. Yes bro. Ekero kwegure story eyo ya MC George. Nkintu ki ya ku inspire ayo ni DJ? Kwanza mimi manzi unajua kidogo nilie. Venye tu sema kwa akiongea but all in all, life lazima iendelee. Love, life lazima isonge. Bro, Miche naweza sema tu just push on, usi give up. This life kila msee ana story yake. Wewe uko HIV positive. Mimi niko na shida ingine. Inakuumiza, inaniumiza. So cha tu tunaweza fanya ni kufocus, tutie bidii. At the end of the day kila kitu itakuwa sawa. Stand by sana ni akoroka DJ Calvo Biggs. DJ Calvo Biggs. Yes, Yamaite kwenye ntora kana story sana. Eka sije igaje uko na kuburukania misiki igakonya kokoroka kubeka chinyanya bitungu kwabeka gachumbari kwaruta gochimoino. Inga kingana ngaki kwaberwa konyekora. Acha tu niseme like one year five months. One year five months. Eh, since nianze tu kusema Ehe. acha sahii saa nijitafutie na udj Nikae DJ. Ni one year five months. Woni gairatuka ng'a twabikire obo DJ kanu chi DJ Kenya chiakanirwe pi. Kento ki kia orakore kende keragokonya onyore obosi bwa ogosoa nyomba? I'm a painter. Aye ne painter. Gochena chinyomba chiarabase. Akweroka DJ Calvo Bix igo bono oranyora iga egasi ya ogoaka enyomba eranga kabisa iga mpaka orabeke emixer kando orakore eye. Kabisa. Obosiro bwa maana. Aye, chakula muhimu. Alright, Calvo Bix. Eh, bono iga omonto naro okorigeretie aria kero kende oigure ng'a nintware egig iga iga nindigi DJ Calvo Bix erinde ache gonkorera egasi yaye. Nobwate management omonto ago follow up erinde agoikere gose aye nigo ogotoka rahisi sana, rahisi rahisi kabisa iga iga. Eh, rate card yago nereri eye iga. Eh, rate card hiyo tutaongea, ni kuongea kuelewana. Ehe. Mi sina management, Eh. ni kujituma, Ehe. kujitafutia tu. So far so good sahi. E achievement eria nene obo DJ bwako ere nereri eye iga. Kwanza naweza sema imenijulisha na watu wengi bana. Ehe. Acha tu niseme hiyo ni achievement moja juu. Eh. Huyo msee anaweza niona Calvo leo ako pahali. Ehe. Acha manze nimuite anifanyie hivi na hivi. Kabisa. Atakujenga, akikujenga hivyo ashakusongesha mbele. Ehe. Bono iga omonto obwate omoibo, abaibori mbare bakobe, abaibori mbare bagokani ng'a bagoteba ng'a inche ntageti mwana obo abe DJ kabisa, tintageti achie kobeka chitureti motwe iga aria. Omoibori buna oyo iga, Calvo, mtoto ako na talanta ya kukaa DJ, mong'era ng'a obosemi obo moramwaye buna edj, motebi ng'a obuya bwa edj mborobio obo iga. Mi che naeza ambia mzazi. Ehe. Che naeza, okay, acha niseme kwanza juu wazazi wengi huku nje Yes. wanajuanga tu watu wanaitwa ma DJ ni watu ma bad character. Ehe. Waone msee umeweka vitu zako hivi kwa kichwa. Huyu chungana na yeye. Okay, mi siwezi sema ati uko home. Ehe. Ni aliwahi nipinga wewe usiimbe. Eh. Mi sina Eh, eh. Eh, eh. Eh. All right. Ehe. Ehe. Nitaenda DJ Academy, ni nijifunze, ni achieve kutoka huko. Nirudi nifanye tu shughuli zangu. Wewe acha mtoto afanye tu venye atafanya. Kila pahali tu ni DJ Calvo Bix. Ya, niko on kila pahali, hata WhatsApp, hata inbox. DJ Calvo Bix. Calvo Bix. Calvo Bix. B I X. C Ehe. A Ehe. L Ehe. V Ehe. O B I X. X. DJ Calvo Bix kwako munyora mune mumo gwake story zaidi. Na twabate DJ yeri tukoga iga zaidi ekerondo chigiganta gitinkore amona MC George kurwa sense meyega courtesy of obuya bwesode ya Phantom wacho motigera ringe dukiko bwente gokora so asidukira ngena sore gokogenda ngachinga kichiga chia bono marogoba abana naye baganyete igari bana mbakoganyaga iganga maiso makaya no monyoka ari kobegeta ka shopping kago gorete suguma kanyamaga Fanta tigebe mali na Fanta tuko na flavors mbali mbali, Fanta pineapple, Fanta passion, Fanta blackcurrant, at the same time tubwate Fanta orange na ndekero gusiba bila stress maisha inakuwa tamu enyorere nigento gutakunira na libintu biko babuya asinge njukio bwata amandasi yago sambusa na chips Fanta nero nigegwansa zaidi gaiga kiri gintu kianyara koba one on one tugukurira gaiga na MC George my guest artist wiri tuko. Eh, twabire nerega igobire ga kwe story yayo n'obugima bwaye emiaka gotebire ng'a buriro bokero kende ngo babure bugusumbua lakini otebire ng'a tiga kuba take more positive asobwa ngo gaiga tage tubwate mic yiga ubaeresere enkere yago emanyekanete buna amabera ngikiagere tukanyirika gugukora DJ anye bwatuke nguchandega gurucio totio mwelio elindo batine kibakonyore mitandao. So amabera nimefanya na PUBG. Nashukuru sana PUBG. Salute kwa kupiga, kukubali kushirikiana na mimi. Alafu ikikuja mambo na HIV, HIV mimi nimeishi nayo, na unaweza kuwa na relationship usiambukize mtu mwingine. Kitu yenye iko tu ni kutumia dawa yako vizuri kwa wakati na ukule tu vizuri, utakuwa healthy kama mimi na utaishi maisha marefu. So kukuja amabera, kitu ilifanya nikaandika Na unajua after nilifanya rituko Yes. nilipata a lot of criticism. Ehe. Watu wananiambia ho hujafanya poa, wengine wananicongratulate. Abande bagogotogi, Eh, abande bagogoita. Eh, abande Yes. bakandama, abande baka bakansupport. Unacheki? Yes. Kuna wenye hawakubelieve, kuna wenye walibelieve. Ehe. So nilingojea kwanza itulie. Ndio maana ikasema ama Avera. Alright. Kufikia mahali nimefika, hata nikikuelezea story, hata kama ni wewe. Ehe. Ama Avera. Eh. Siku hizi we are living in a time ambayo unaweza pita hata kwa barabara gari Eh. kugonge, Ehe. maisha ishe. Yes. Unacheki? So ni ama Avera tu. Cause kuna stanza hapo nasema korara nkawaida kubuka nyesayo manyete Ehe. mbarenga baralire Batari kuboko. Yes. mbarenga bagotara paraga bwasitogotara lakini barabo mbali gofaulu goika nyumba. Ehe. So namabera tu. Aye gwaikire nyomba buya. Yeah. Kwaragire buya. Kwaragire buya. Lakini turi gotebia Munguru ng'a asante. Togotebia Munguru asante. Alright. Ndio maana nikasema Ehe. amabera nyasaye inche menyete. Amabera aka kapela aga igaso bwango zaidi keronga ndete kwariga nigaika kore ntero gotero kuwa nonwana. Twende na kapela agakwiruka MC George. Amabera Amabera hondoreire amabera amabera hondoreire amabera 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 amabera. Yes, my DJ. Omusayansi MC George na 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 oh oh amabera ondoreire amabera amabera ondoreire amabera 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 marakarenga nje ndwarete nteba inje bono nakure marakarenga nje nsirete nteba inje bono nerire marakarenga nje ndwarete nteba inje bono nakure marakarenga nje nsirete nteba inje bono nerire andekero nje nkorera nyasaye wantinyinja mariga andekero ngotereria kwangimukereria karina nje ndomuya ah, ah. Karina nje ndomuya Amabera, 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 namchemenete, amabera, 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 namabera, namabera, amabera, namabera, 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 amabera. Asetageke ya motobwate irinde tubwate kotera kuruguru rakora entertainment gaye kidogo omuntu oratakigwa gusupport nkuwa nchuri kuri namba yako free of charge. Namba yangu kwa sasa hivi I think mtu anaweza nisupport ni social media. Sawa, wa social media una kiogotoka. Social media. Yes. Unanipata tu Facebook MC George. Ehe. YouTube utanipata MC George Kenya. Yes. Utanipata Twitter MC George Kenya. Ehe. Instagram MC George Kenya. Eh. Text tu mi wana reply. Oh. Sijawahi fail ku reply text ya mtu. Hata MC. kama ni mbaya, hata kama unanitusi. Eh. Mira bado nita reply tu na kiroho safi. MC George Yeah. Kenya. MC George Kenya. Ehe. Ndio hii utanipata tu hapa hivi. Alright, asante Unaona sana. mimi na represent YouTube, Twitter, Eh, na Facebook. So utanipata tu hapo hivyo na tupige story. Na Alright. kama unahitaji kunisupport DM, mimi nitareply. Namba unajua sasa hivi kuna wanafunzi wako nje. Eh. Last time nilipatiana namba yangu, sorry to mention, lakini sikulala. Eh. Mtu anakupigia simu mpaka saa 5, saa 6. Aya. Alafu anakuwa na reverse call. Ukimcall hataki kuongea. Oh, yes, ni MC George. So if you are serious tu, Eh. kama unahitaji tu kunisupport na mimi nanyenyekea, nahitaji tu support. Sijafika. Ehe. So ite DM Facebook, usisahau ni MC George. Shika tu hiyo Facebook, utanipata tu hapo. No tukuringira bo mwarimu mwancho mutigererie saiga yo musaiga igana MC George kirunde totero gochake kurugoro akubutori mbako mweli bakuru kumusa mutigunera gwiza crown murembo tatu yo yakubwatira mangana magia senchera yo boikirano no twengana MC George Zawadi Heaven na DJ Calvo Bix na bali bonse bari nyuma ya sound engineers inu n'abantu yasano we love you, God bless you DJ Calvo. Omusayansi MC George na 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 Oh, oh. Amabera ondoreire amabera amabera ondoreire amabera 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 marakarenga nje ndwarete nteba inche bono nakure marakarenga nje nsirete nteba inche bono nerire marakarenga nje ndwarete nteba inche bono nakure marakarenga nje nsirete nteba inche bono nerire andekero nche nkorera nyasaye wantinyinja mariga andekero ngotereria kwang'imukereria karina nche ndomuya ah, ah. Karina nche ndomuya Amabera, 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 namabera, amabera, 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 namabera, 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 namabera. Ukung'ara nkung'ara nayo nchenete umurimi rubwane nayo manyete ukung'ira ninkekero nsirete ndingonyara nje kwekekero ntigete kubwatenya.